Kardom, ajak dingklui aphi puthot lam arjan mate vlog kimi lo anuttin mate kurvang thulo choro lo nangkahumri apot. Lapen te penang ajak dinglo. Lam arjan kesemar mi hedi. Nanglitum munchipo, kopi apotsi ingsamri ma, mate nonke lapuson asai klemkledet ma puta munchiji. Bonsitame kali, anuttin mat ke apor kimi ke nangtangver vidi. Ilitum kesung keboi tame phuji, phuponji. Lason thakthak lo nelitum chesong ponbomlo. Neli abang labangso asai keklem abang ingtonte. Lason thakthak si pini nelitum lapu-an heloving adim pen di Den Arong pen nelitum abang lo ladak Badong apirthe Badong konatlo pulo tangte Hamren pen tame helo ikchet lang. Nelitum ladak Badong arong alongsi pini nanghumri nangkok athepi abang lapuson lo da. Ladak ahem atomo di akai lamo nelitum arju pulo tangte nelitum anuttin tame mekri meklang nangbu reji ason lo yo. Ahem tame duk thektik lo non sitame neli arum si kangni nanglo yo athe ladak yo. Ladak sitame kangdai so kali adim tame di. Ladak si anhan chotun lo, ladak si kesang lo angton lo ladak lo yo. Lapen te asomar le nangkechan nangke-ong pen. Lapen te api apu tame ape alam le chethan pulo tangte ape abang tame ilitum ason ahok apran lapu-an me-o-e. Lapen apo di kachinghon nai apo alam le chethan pulo tangte apo abang tame amek ihina checharche lapen te lam ave. Jo, lapu-an lo, mane akai along kephu di, kesung nang asomar le ke-ong pen asomar tame bang throk di, bang throk six di, anke six, apu pai aphan hisap nang pulo tangte eight lo yo. Pulo tangte sakuri ave pulo tangte konat pen lo, ilitum kechopo, nat pen lo sangvanpo. Kechongdat pule pu tame ihina amek ave pulo tangte kedam kevang kasiksak. Alam kave pulo tangte ilitum sakuri nani nana chongdat dunji tame lam ave ti kosonsi kechohangpo mati di. Lasi lahai karjulong pen ning dukpi ano lasi nelitum tame ning chekhang un-edetlo dam ma pini arni ke nahok pen sitame pale nang bujala he. Lapen pini neli along nangcherap non lake. Lake hai lapu Singnar Sangho. Konatlo? To alangli pen sitame vang rapetlo, alangli men. Pande Singnar, neli rong lake Tekelangjun, Ramsing Tisso arong. Alanglo. Neli alang aphansi message pilo lapen te alangli aphansi kechornelo lapen alangli ke apor nangchipidunlo lapen te neli along nangcherap dunlo labangso project lo. Lapen te dothulang Thomas Teron ake hai. Ik Thomas Teron, alanglitum sitame nangcherap dunlo lapen te pini birta nangpivek abangphu abangphi atum nangpaklang ponpo. Nanglitum anuttin tame chinilo, chinine abangsi avelo. Lapu arje kemenei. Kardom. Ani Malin Teronpi. Anke lapu neli mehai, mehai kardom. Oh, kardom. Asap singting, hoi ason lo mehai yo. Lapu ano ikchet ha. Oh, cholo, cholo, don ke. Choro parpik lo ong nangli. Lapuson birta karjulong pen nangli nangkhumri pen apot. Ning arong lo. Kalang di. Anke osomar dopik yo. Yo. Ai. Ladak abangke alanglitum abangke han an kechotun adim lo yo. Daksi kesang lo yo, daksi. Kangdai yo. Yo, kangdai so li yo. Mane neli tame yo, arjap long pame yo, kangkup nanglo yo. Mane kephu lo anparti yo, puson hedi. Lasi nanglitum ta munthi tha. An asapso ahem alongsi bang, ko-an lo, bang all total? Bang nerkep di. Pulo tangte yo, kosonsi kedo lo yo. Ya. Phole ta daksi dolo, ajar lo yo. Yo, yo. Asopi abang lake. Yo. Di osomar ke-ong kan yo. Ijinso me yo. Yo. Lapusi adim alongsi lapu pine pine han pahup bela bi pahup pahap adim lo yo. Choi piri ta lapusi bi pahup pahap lo. Kangdingso lo yo. Lapen current avarsai abangke lapu ke avi. Lapu-an akibi ahem di bang nerkep kosonsi kedo lo, kosonsi kesang lo. Matha meme, munthi meme di yo. Ahem tame dukpik yo. Lapusi dip pahup pahap lo yo. Osomar lo yo. Ke-ong pen di, osomar mo-an nangpaklang pon lapu bang throk di. Asap sap bihek, bihek lang yo, school adunde lang yo. Non an tame arve kejang hamhe lang. Nelitum kevang ahut tame arve nangthi-o lo. Nelitum anuttin tame chamlap lo. Anuttin lapulo, ani mehai atum abangke scooty pensi vang, nelitum abangke car pensi vang, banghini di. Singnar sangho pen. Aning karong lo yo. Sangke van apot, aning karong ong lo. Lata, chuchu halo. Hala, ber he. Lata, lata, chuchu halo la, la he, chuchu halo. Yo. Yo. Lata. Ho. Finally di, tangte penang ajak inghong lo. Inghong et lapu ahem asor mate ahem aripo di. Ahem aripo abang han di, han kechuri dam thon, ani arlok habit lapuson lo he. Heloving adim si damlo, lapen te non finally non abang nangli ik chit lo. Lapen te BPC ahan van lo tangte jo lapuson lo yo. Dopik yo. Anke non abangke nelitum anuttin tame alanglitum akai alamo arju ponlo nang, lapen te alanglitum hem asor di, hem aripo pen hem aripi atum pen ilitum chingki chethan lonang to. Kardom. Nanglitum theklonglo ke di, osomar le nangkechan pen di, ong-so li yo. Non dak osomar lok si kedo si bangphli yo. Lapen ke kaprek do thulo na, kaprek abangke Diphu si kebi pon dak ho. Lapuson lo osomar le ke-ong pen, nangkechan pen. Lapen te neli nangpachinipo, lapu ahem aripo di, ahem akesar abang. Alangli amen lake Birik Ingleng, Birik jo. Amen di Birik, pilo pulo tangte ilitum ke Birik pu ke hula lo. Akeso di. Oh, Birik jo. Lason lo sami la kalilo, Birik pu ke alangli amen lo, Birik Ingleng lapen te lapu ahem asor amen abangke Karik. Karik, ya, Karik Beypi. Karik Beypi lapen te asomar amen lapu abangke amen pilo ko nang men? Andreas. Kopi ha? Andreas. Andreas. Anke lapu abangke? Anjali. Anke lapu abangke? Nang men pilo? Clearson. Clearson. Nang nali, anke lapu abangke? Mir-et jo. Amen tame jumepikpik. Lasi ilitum akai alamo le chethan lonang. Lapu akehai Birik Ingleng abangke bihek pen non an tame isung kepho nang kechechak nang di. A-osong ko pen lo alam kave di. Ilitum ason non lam kaningje pu abangke alangli ke lam ni semi ningje rek thelo. Lapen ilitum di karjulong. Ta karjulong pu abang tame arjulong ave. Ilitum ase pathitan pu tame arjulong lelo. Ahut adak di karjulong. Lapuson si ilitum tame chini pon lapen te amek sami ilitum ke non hini amek pen non ilitum ajat tame chechar di. Bonseme alangli abangke hinat abang chechar, che hinat tame chechar ri mason lo yo. Lasi kopuson lo ne kai arni ko-an ningkan pen ne lapusi chongdat inglong karlu nane habit ilut pen ne kechoklem do, kechotuki do, lason lo. Anke lapu ahem asor akai alamo di apai abang le pu tame itum ason lo, e-ok epran me-et mephun kali. Keso ajoine lo. Awa pran ilitum ason kali mental issue hedi ilitum alangli abangke sapso weak hoi. Lapen te arji. Arji nanglitum langdam tha. Arji pen kelang pen tame chinilo ko-ansi keduk, ko-ansi keplang ma ji. Arji sami kreng lapuson lo, cholongle, junlongle, keduk kethak. An adim akibi. Hemso. Hemso along along si bangthrok abangphu bangphi atum kesang kedo pulo tangte kosonsi kedopo. Kechepet pen chenglok di itum ke arjap pame ta arjap long pame me anparti ting si keru thupo yo. Lason lo. Lapen te daksi ahan a-an kechitun, daksi kesang, amusuri tame dak lo dopo, chihingpo, pe tame lapusi bipo hu pahap. Lapen te la-an atok inglong aphuchung anat di la ta tok nat. Lapen nelitum birta kelong pensi nelitum ladak vanglo, lapen nelitum kaike matami kachesong di, labangso asai keklem kachesong lo, dode sangse arni arve kechersidun di. Lahai pen pen nelitum pini arni sitame kopai keme pen vanglonglo, nangcherapdun apot neli ning aklong pen achoro nanglitum adhek atum nangcherap pon. Tangka mahalong sitame lapen te pini nelitum sang ahan kecho ason son nelitum anpilo. Sang jo, lapu hedi. Nangli theklong ma? Jo, arjulongle yo. Niri le paklang jo, lason son sitame nanglang le theklonglelo. Te chechari ma son lo. Jo, lapu yo. Jo. Jo, sang yo. Jo. La. Di, kevan ni. Chonang lo. Yo. Yo. Lahei. Jo, tulang mo. Kangnek lo yo. Pi apotlo kangnek pulo tangte, aning karong onglo. Sang abosta bosta kevan puke akai along sitame vanvepin lang asonlo. Athe alanglitum ke rit tame ave, sok chutukiji tame kosonlo, amek tame checharche, a-ok apran tame me. Kesar aporlo yo. Araji sitame lang yo, kekrenglo di. Achu chingjuilo, achu loklo. Arta ta dobomlo. Apele pu bangle pu tame jo, kesarpilo di. Asomar atum tame nangthebomlo, kecharli ahin tame, non ke class 6 dopo dhong, class 6 pen, class 7, class 7, class 8, class 9, class 10. Lata kecharliji ta kosonlo, matha meme. Athe government school pusitame tangka ke nangkoklo, free kali mati asap, mane do-an ave ahormu ke free free. Tangka pichom nang. Pini pina di kenam nang pusitame tangka nangkok, laso tangka abang koson pensi kecholongpo. Sakuri bakuri ave pulo tangte di. Lasi pini abangke sang abosta theklong pen abangke aning arongpiklo, ingnek hinglo. Kosonsi komatsi ne hem kevanglo pini arni di. Arnamsi kevang ateng pusi alanglitum abangke chemathapo athe kai arni di. Lapuson abangke theklongle pen la lapen te labangke isi pulo tangte ilitum Karbi akhei atum ke non pu-an tame kesung kechechak nang keduk pen chenglok ining che-oi meme. Lasi isi kechiningri di Karbi Anglong arat do-an atum aphan sitame ilitum ke keduk kelak si ke-ong. Lapen te nelitum pini arni ke neli nuvet. Bonsitame neli sonson thakthak kaprek aning keme abang pu di sakuri tu nai pupe lahai keklem ke kedam ke di neli tame sakuri ave bonsitame neli bor-idunbomlo non ta longle la. Sitame sakuri ave ta sitame nelitum ke income un mati. Nani nana pen hajira dun pahup pap. Pini business klem tame income un. Laso income pen nangli mena aphan 50% chipinoi, 50% abang keduk kelak atum aphan rapnoi. Lason thakthaksi neli tame klemlo. Meprang kevangji tame nanglitum un-an nang support dunbom di. Neliphan ke nanglitum neli video along, neli donation along poisa tangka nangpipedet thang lang ave bonsitame nang support nang follow dunnoi, nang subscribe dunnoi di. Lahailo. Isi jakong mai chelongji lasi. Kai tame neli abang donation hang, donation pi aphanlo hang pulo tangte lalo. Laso donation pen neli non kevan an ason pen ako kaprek tame alangtum kenai ason dui mati di. Lasi lahai nampilongpo, lasi neli tame GPay QR code paklangpon-ikpo, nanglitum nang donate-ik tame. Lapuson lapen te neli abang kemathapon abang lalo. Osomar nangkechan pen nangke-ong pen inut aphan abang neli munthilo. Jongsi lapu akehai abang, nisomar jo nangli pon-ik dera nangpathe mane son lapu kecharli ahin paprang nangpathek nang pen nangpabipon pulo tangte neli biponji ning khang. Te ne hem osomar tame bipon di, kebipon kali neli ke ne mena ne bong asonsi neli ke kebipon, kepadopon, kepacharli ahin tame di. Osomar tame nangthe nangdinglo, kethe kere-an nangtheklo. Lason thakthaksi alanglitum pen tame chingki chethanpo. Lapen te nangli pini puji ma? Pini kopilo kasiksak non? Pelo di. Lamthe si avelo kepuji ta, athe kopilo. Athe latum abangke doneng choneng pusi akematha dokoklo. Itum ason ra laneng laneng pu abang kematha thidetlo. Athe mathaji ta avarsai ave, tangka ave di. Lasi to lapu-an cholo itum ke pirthe si, itum ke rengneng pulo reng dolo la-an cholo. Choneng cholo, sangneng sanglo, jo lason cholo. Lasi osomar atum aphan arje langnon, latum ke mo arnisi a-future chematha thik thik mati di, mane a-future kopilo chemanpo alekha di, alanglitum mo arnisi doctor cheman ta thek mati, mate lapu abang tame police officer, mate like doctor tame nangchemanpo, mate lapu akibi abang tame arleng thia cheman ta thek mati di. Lasi we cannot like netum thipu thekthe. Kopisi kechemanji ma ephrang kevangji lasi ilitum tame support nang, ilitum lapuson an sose keduk atum aphan ilitum cherap nang, chitu nang, pini ajaimek abang lapu-an vetlo. Halatum pen non lam paningje tame kosonsi paningjepo di. Athe lam sami ningje, ningje no. Jo lake lake ya. Jo. Wa. Ha? Jo. Di. Jo. Jo lason lo ya. Mane puja ready lasonsi lam abang ningje nangkoklo. Athe alam abang mane athe abang ning mane hongchon chelo. Pini pipelo van pule tangte sang di, sang pen kecho ason son di, him pen chenglok, phuruthe pen chenglok, Alanglitum aphan lo. Athe alanglitum ne pumbo langdam-etlo. Sang kelangdamlo, sang konatsi kebi ma pu hin hin lo kelangdam. Mo seme sang avelo, sang tame iklap. Kosonsi kecho ma pulo nangthe hedi. Latum ke ajo kepathe-ang ke lapuson lo, chochedetpo, langsi junpo. Lapusonsi kepathe-ang lo yo. Ning dukpik di, sang tame komatlo piponpo. Lalo, lahelo, ahut adaksi sang seme longponpo. Anke ahut pen longle pute lasonsi chochedetpo. Lapen te osomar aphan mang biscuit dan pi biscuit chonoi de. Arjulonglo. Nang school dunpo bungmo. School duntung ma duntung te? Nang ke? Duntung. Osomar tame arje langmepikpik. Ape atum ason lo ya. Ya, ape atum tame arje lang lo ya. Konlo de di. Arje kelang pen tame chini. Kai lamu ni konlo ni hunduk na. Kematha nang. Lahelo ya. Non mai karjulo ya, jo, ani karo. Mane kepathan lo di, a-oso aphan jongsi nanglitum tame kepacharliji avarsai ave putangte neli pacharli pulo, neli hem si piponpo jalo. Lapen te apo aphan parjulo yo. Pachingkilo. Chuchu ta avelo. Yo, lata chuchu ya, lata chuchu ya, lata chuchu yi, chuchu kaka. Ete hala abang ke pupuna. De, yo, la, sar along. Pupuduna. Ada, duna. Yo. Son son ta. Nang nangdunpo mane lo? Ha? Nangdunpo? Oh, nang charli pame pu ma? Ne hem ke ekdom happy pik ko, ne hem ke teron bina ke. Sama phere debo. Thangthe, thangthe, osomar atum aphan ke, athe laso apor pulo di, nelitum kethe kepari, sami kethanpon ning apor chitlo. Theng ketheng nani he. Anuttin tame isi chuningrilo. Nanglitum osomar jongsi bipon putangte nelitum emena isu asonsi nelitum binangji, chinghon nangji di. Bangso pura itum sai pachoklem aret di, pangdak aret, mane ekdom son son akardik ason keparong labang ke ilitum klem nangne, paklem nangne. Ilitum koson ma isom ma patreat lasonsi treat nangji, chinghon nangji, lason thaksi nelitum tame, neli hem ke kebipon osomar nanglitum tame chinipo di, emena bong asonsi chibilo. Kulat nani ketoi, labang ke hem asai lo apot klem nangkoklo. Hem sami kepangthir abang anuttin tame klemreplo. Phuli kangthi pen chenglok di ason son. Jo lason lo. Lasi anuttin tame chethakreplo. Nangli ke lason klemmo, neli lason klemmo, jo lason lo. Lasi nelitum mai kecharli kenangsot lo di, lahai ke bihek angko mesi charli nangpo. Mo nangthe nangning lo pute mena ta hem asor dopo. Mo ene, mena ta chibu cherap ri aphan ke ilitum ke lahai mai kenangsot lo. Basic thing lo. Life along ke di, ilitum ke lahai keklem kecharli mai kenangsot lo. Lasi pini abang ke neli pondetpo de. Abon apadu nang de. Ne pondetpo. Chok ma? Oh, chok di. Oh, da, da. Ale. Oh. Bong, ne abang pon pore. Chok ma chokche. Nang chingtung chini ma? Chingtung mo boi ne ke? Mo ne hem ai ma be, abang nang lang han. Mo jongsi nang ta, jongsi nang kecharli asiksak do pulo tangte. Nang bong pen nangdodun ta chok de. Mo nang ne phone number tekangpo. Mo nang pini pina kesung pute nang ne hem ang de. Chokbo. Therang nang nelo nang iklo. De. Amang mai tung kan de. Tangte kardom punang, kardom, kardom. Iri jo, jo, son. Anuttin tame, jo, son, i kardom pina. Kardom, kardom. Jo. Nang de pini ajai mek abang ke atomo hakai lamu ilitum anuttin tame chingkilo. Pini ajai mek abang ke ladaksi ington ponlo, ington ponlo nang de. To, choro lo. Yo, aning mane nangchethan jalo yo, sandal ta me yo, sandal ta ave pu di. Ave di, ave? Ave de yo. Ave de. Oh, ave de. Jo. Ai, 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 chimi ta lang ya. Ya, therak lo ya. Aha. Ave. Ai di. Oh. Oh. Ave. Lake jam borong lo. Jo, nali hala. Tuh. Hello. Labang ke, ini aphan bang lo, ini bang. Ini lo ya. Ini bang kola, kola lo. One. Ah, ya, ya. Damang saya. Lake lapu ini, di, kopi bikron kethap aphan ini. Aja. Ini, tanah ni anda. Ya. Meret, ano meret? Alangliphan lo, pini lo. Lapu yo. Nangli abang ke korte lo di. Lapu abang bang lang thate. Lapu abang ke korte abang lo, korte di. Alangli men, nangli men pilo ne? Ren Ingleng. Ren Ingleng. Choro parpik lo nangli apor nangchipi pen nelitum along nangchingki chethan apot ning aklong men choro lo. Lapen dak na, lapu an paklang tha kardom pusi kadokave ta. Kardom. Kardom ni. Ladak asor lo yo, arji same nami mepik, kolot pikpik. Ani angthi nami mepik, lapen lapu kong-er nami chingnek lo yo. Keme soli kabot lot soli yo. Deobar lo pote, sona hen tawang ya ne. Non kalang nong pun di ka. Pun anak ko. Aning dorong soli yo. Pi pajir bang ke lapu. Nelitum tame ajakong jalo the isi project along di nelitum pini ke bang. Suri pho kedam kai lo. The heloving mati di. Gari jangthu tame do lapen de asang ahan kenam. Tame non adin akai ke. Kopi ma ason ma nangli kemang, kopi ason ma nangli kenamji ason do pulang de manam batpik. Di, ason thalo, ajat non nelitum mai pini project mai pachunpiklo. Ning sampiklo, kadokave aphan tame, ning aklong met choro lo. To. Hem kedamji apor abang lo yo. Arlu ne pin lo yo, lapu alanglitum akehai aning keme atum di. Nangkangdoi nang jo. Inghan chinglir thip lo. Chinglu thip abang lo yo. Choro lo de, nanglitum aphan. Ta. Hala scooty vanji ne, ne. Lapu mehai tame yo, choi tame avi pin lo yo. Tiar lam lo nangkangdoi mehang anta yo. Inghan charli si thip an lo yo. Lapu atum ta lo de te. Ada. Oh, ta.